Ой, изӕр хорз. Дуне афтӕ арӕзт у, ӕмӕ адӕймаг цардӕй ӕрмӕст исгӕ куы кӕна, уӕд ӕй иуахӕмы бахъӕудзӕн раттын ӕмӕ бафидын дӕр. Уыцы хъуыддаг цавӕр закъонмӕ гӕсгӕ кусы, уый нӕ зонын, фӕлӕ ацы фӕткӕн ӕвдисӕнтӕ бирӕ. Уӕвгӕ, закъон кусы иннӕрдӕм дӕр. Цас фылдӕр дӕттай, уыйбӕрц царды хӕрзтӕй дӕ къухы фылдӕр ӕфтдзӕн. Фыдӕлты ӕмбисонд хъуыды кӕндзыстут, раттаджы къух райсаг у. Ӕмӕ а изӕр мах фӕнды ӕрныхас кӕнын, нӕ алфамбылай раттынмӕ цӕттӕ чи у, стӕй тыхст рӕстӕг адӕймаг кӕмӕ баулӕфы, уыдоныл. Ирон адӕммӕ фыдӕлтӕй баззади ӕххуысхъуаг адӕймаджы фарс ӕрбалӕууын, йӕ рыст, йӕ зынын фӕрогдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ рӕстӕг тыхст у ӕппӕт дунейы дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды уавӕр дӕр вӕййы баххуыс кӕныныл дыууӕ чи нӕ зӕгъдзӕн, ахӕмтӕ. Уый мӕнмӕ афтӕ диссаг кӕсы, ӕмӕ сӕрыстырдзинад гуырын кӕны уыцы адӕммӕ, мӕнмӕ. Бар-ӕнӕбары ӕрымысын ныхӕстӕ Горькийы уацмысӕй «Человек – это звучит гордо». Уыцы хъуыдыйыл нӕ бынтондӕр чи баууӕндын кӕндзӕн, ахӕм адӕймӕгты ӕрбахуыдтам абон не студимӕ. Уыдон та сты Бутаты Наталья, Персаты Зауыр, стӕй Персаты Арнелайы хӕрзаудӕн фонды лаудӕг советы сӕрдар Андрей Попов ӕмӕ Азиаты Тамара у Бутаты сыхаг Алагиры цӕрӕг. Зӕгъдзынӕн ма уын уыимӕ, Наталья ӕмӕ Зауыр зындгонд сты нӕ республикӕйы сӕ царды, сӕ хъӕбулты цардыл кӕй тох кодтой, йе уымӕй. Семӕ ныхас кӕндзынӕн уырыссагау. Хатыр мын уӕд. Добрый вечер. Спасибо вам большое, что вы пришли сегодня в нашу студию. Несмотря на ваши дела, вы все оставили, чтобы прийти и поговорить с нами. Наталья, вся республика соболезновала и соболезнует вам. Примите наши соболезнования. Вы потеряли вашего сына Таймураза Бутаева. И в 2018 году вы озвучили в первый раз свою проблему главе нашей республики о том, чтобы вам помогли. Расскажите более подробно, как вам тогда помогли? Я обратилась за помощью к Вячеславу Зелимхановичу. Просто уже некуда было идти. Он уже не вставал на ноги, ему с каждым днем становилось все хуже и хуже. Просто нас везде практически гоняли из кабинета в кабинет. И я уже не знала, что делать. Я обратилась к нему за помощью. Помощь моментально. Он оказал нам помощь моментально. На следующее утро нас положили на Зортова в гематологическое отделение. Сразу же госпитализировали нас. И буквально через сутки нас, мы уже были в Москве. Ну, пока мы долетели до Москвы, эти сутки, это я не могу даже передать словами, как это. От нас отказались МЧС борт. Ни одна авиакомпания не брала нас на борт. И а почему? Из-за состояния? Из-за состояния Таймураза. Он был очень тяжелый. И его просто нельзя было перевозить самолетом. Тогда решили везти скорой. Скорой, как сказали, это 20 часов в лучшем случае по времени. Но у нас не было столько времени. С Москвы уже врачи звонили, потому что время уже шло на часы. И у нас этих часов не было. Но тем не менее, как сказал Тамерлан Казбекович, если есть хоть один шанс, его надо использовать. Мы решили его использовать. И буквально за считанные часы все решилось. А мы за полчаса нашли самолет нам. И 8 часов был вылет, 7:30 мы еще были в гематологии. И за полчаса нас доставили в аэропорт. И мы были в Москве. И это все благодаря Вячеславу Зелимхановичу. Там уже врачи оказали нам помощь. Вот тогда была проделана операция, да, Таймураза? Нет, операции там, до операции мы не дошли. Операцию мы не успели сделать. Операция должна была быть в сентябре, но мы не успели. Вы говорили, Наталья, что благодаря Вячеславу Зелимхановичу ваш сын прожил еще какое-то время. 2 года. 2 года. 2 года. 2 года он подарил ему. 2 Какие года. Мысли были у Таймураза? Возможно, он что-то говорил, надеялся он на выздоровление. Как это было? Да, он говорил. Я ему тоже говорила. Я говорю, я спасибо не буду говорить. Я говорю, будешь сам благодарить. Он хотел сам. Ну, не получилось. Потому что нам помогала вся республика. Нам помогали все. Кто как мог, кто чем мог. И у меня просто нет слов. Да таких слов, наверное, нет, чтобы вот сказать эти слова благодарности, потому что помогали все, и он это видел, и он это понимал, он это знал. И он надеялся, что все-таки он будет сидеть сейчас рядом со мной и сам поблагодарит его. Вы знаете, меня поразили ваши слова, когда вы сказали, если бы даже весь мир отвернется от Вячеслава Да, я это и сейчас Зелимхановича. Повторю. Если весь мир отвернется от Вячеслава Зелимхановича, я встану рядом с ним. Я встану рядом с ним. Спасибо большое. Здесь в студии находится ваша соседка Азиева Тамара. Тамара, сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Бутатӕй къаддӕр нӕ тыхстыстут, Таймуразӕн йӕ хъысмӕт куыд уыдзӕни, цы бауыдзӕн, зӕгъгӕ. Уӕ сыхбӕстӕ, чи йӕ зыдта, уыдон хиуӕттӕ сӕхи куыд дардтой ӕмӕ куыд ӕххуыс кодтат Бутатӕн? Абон дзурӕм адӕмӕн ӕххуыс кӕныны зын рӕстӕджы. Ӕмӕ цавӕр хъуыдытӕ-иу дӕм сӕвзӕрди, уӕд ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ кодтат, уӕд? Ну, мах дӕр ӕнӕхъӕн сыхбӕстӕй куыддӕрӕй базыдтам, афтӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдыстӕм. Ӕххуыс сын кодтам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Мӕнӕ тынг ӕвзӕр уыди Таймураз, йӕ рӕстытӕ-иу нӕ урӕдта. Афтиддӕр-иу ӕй мӕнӕ, кӕд ма-иу ӕй мӕнӕ горӕтмӕ сдавтой РКБ-мӕ ӕмӕ йын иу укол скодтой, ӕндӕр-иу йӕ рӕстытӕ уромгӕ дӕр нӕ кодта. Мӕ стыр бузныг зӕгъын Битарты Вячеслав Зелимханы фыртӕн ӕмӕ Годжысаты Тамерлан Хъазыбеджы фыртӕн. Стыр бузныг сын, Хёсы мӕгуыр сывӕллонӕн кӕй баххуыс кодтой ӕмӕ ма 2 азы уӕддӕр кӕй ацардис. Стӕй ма бузныг зӕгъын ирон диаспорайӕн дӕр. Таймураз куы нал и, куы ахицӕн и, уӕд сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, иууылдӕр хӕстӕ сӕхимӕ райстой. Мӕ сын мах, ӕз мӕнӕ Алагиры цӕрӕг, сыхбӕсты номӕй, хъӕубӕсты номӕй стыр бузныг зӕгъын. Сӕ кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕст уӕнт, сӕ кӕстӕрты рыст макуы базонӕнт. Бузныг. Бузныг. Судьба порой бывает совершенно разная. Рядом с вами в студии сейчас находится Заур Персаев. Заур, вся республика, даже не республика, вся Россия была удивлена той грандиозной акцией, которая была проделана «Чудо для Арнелы». И, честно сказать, очень мало людей верили в то, что удастся вам собрать 2 миллиона долларов, больше 2 миллионов долларов. Как вы сами думали, на какой исход вы сами рассчитывали? Ну, на исход мы рассчитывали изначально, как минимум мы надеялись на то, что мы соберем эту сумму. Мы были в таком состоянии, не знали, что делать первое время. Ну, потом завели страницу в Инстаграм, начали людям звонить, искать помощи от людей тоже. Много кабинетов прошли, много кто нас кабинета в кабинет посылал. Причем, что у вас времени тоже было очень мало. Ну, практически, да. К сожалению, мы больше полгода ездили по врачам не только в Осетии и пытались понять, что с ребенком. Мы спустя полгода мы поняли, что с ребенком. В городе Симферополе нам генетик сказала, что с ребенком. И ей уже на тот момент было 1,5 года, то есть у нас оставалось полгода на то, чтобы мы собрали сумму. Мы начали сбор вести, обратились к местным блогерам. Изначально к Марату Колиеву обратились. Он записал видео. Потянул за собой своих товарищей, коллег. Оттуда спортсмены, музыканты, деятели. То есть Осетия со всех сторон начала нам помогать. Стараться информационно. Для нас на тот момент было это информационно сделать большой такой бум, чтобы о нас узнали многие. этому шли, и как бы у нас было волнами. То есть сегодня хорошо, завтра затишье, 2-3 дня, неделю затишье, потом что-то опять. И, к счастью, у нас все получилось благодаря народу. Они сделали так, то, что наш ребенок получил этот укол, эту инъекцию. Ну и глава нас в этом всем, конечно, поддерживал тоже очень хорошо. И я бы хотел выразить всем огромную благодарность, потому что на данный момент самочувствие у нее лучше идет. Она идет на поправку, но, к сожалению, это все занимает ни день, ни два. То есть никто не может сказать год, два, может, 10 лет на это уйдет, чтобы восстановить ребенка. Плюс постоянно мы реабилитацию проходим. Проходим в Москве, сейчас проходим здесь, у нанодоктора проходим. Ну, по возможности, кто как может, то так помогает нам, потому что прям какой-то четкой реабилитации, плана реабилитацию еще нету. Потому что так как буквально лет 5 назад детей с таким заболеванием отправляли умирать домой. Слава Богу, что все так закончилось у вас, но лечение все равно продолжается. И я бы хотела еще обозначить, что в этом году весной у нас зарегистрировали фонд помощи Арнеллы Персаевой. Его представителем попечительского совета, председателем попечительского совета является Андрей Попов. Андрей сейчас у нас в студии. Андрей, чем занимается непосредственно фонд? Какие перед вами задачи стоят? Значит, фонд мы создали для того, чтобы безналичные расчеты тоже могли попадать для сбора помощи Арнелле. Вот. Идея была такая, что мы сделаем фонд Арнелле, и потом при помощи этого фонда будем помогать другим детям, возможно, с таким же диагнозом. Как сейчас получается, не то, что даже с таким диагнозом, а вот Давидику Цалаеву, да, при помощи нашего фонда пытаемся собрать необходимую сумму. Там сроки вот очень о Давиде сжаты. Цалаеве мы будем говорить во втором блоке тоже. Мы ждем его отца. Но давайте тогда вот остановимся на Давиде более подробно. Сколько ему еще нужно собрать денег? Потому что... Собрать чуть более 3 миллионов рублей за 4 дня. За 4 дня. Сроки очень сжаты, времени практически нет. Как можно ему помочь? Скажем, возможно, сейчас нас слушают наши телезрители, и они захотят помочь Давиду. Напомним вкратце историю Давида, пожалуйста. Значит, в начале лета упало дерево на Давида в роще на улице Тургеневская. Очень долго боролся за жизнь, победил. Есть все шансы, чтобы он вновь побежал, вновь стал полноценным ребенком, но для этого требуется дорогостоящая реабилитация. Поэтому мы сейчас делаем все возможное и невозможное, пишем всем медийным звездам. Вот с футболистами я вчера с нашими разговаривал, с известными, они уже делают репосты у себя на страничках и финансово помогают. Я надеюсь, что на этой неделе будет вопрос закрыт, и Давидик пойдет на поправку, и мы в этой студии спустя некоторое время увидим его полноценным ребенком. Очень на это надеемся. Еще давайте скажем, как можно увидеть, куда перечислить деньги, на какой странице, на каком сайте. В Инстаграме есть страничка «Победа за Давидом» называется. Вот там есть все контакты, все реквизиты, по которым можно произвести перечисление средств. Так что обращаюсь ко всем неравнодушным помочь Давидику. В последний недуг. Вот даже еще 5 лет назад очень мало людей знало о благотворительных фондах. Вернее, они знали, но такой работы мы не видели. Как вы думаете, насколько они необходимы и насколько актуальна их работа в наше время? Они не то что необходимы, без них спасти жизнь стольких людей просто невозможно. Квоты оформить для такого количества больных людей невозможно. Поэтому люди прибегают к помощи фондов. То есть это один из выходов, один из шансов помочь спасти ребенка. Да. Спасибо вам большое, что вы сегодня пришли к нам в студию, рассказали о своих мыслях, рассказали о том, что вас беспокоит, какая у вас тяжесть на сердце. Это большого стоит. Спасибо вам за откровение. И я желаю, чтобы все у вас было хорошо, у всех. Спасибо. Ну, а мы вернемся в студию через пару минут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ дарддӕр кӕны мах нӕ программӕ хӕрзаудӕн фондты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны ӕххуысхъуаг адӕймӕгтӕ чысыл кӕй не сты, уый уӕлдай ирддӕрӕй рабӕрӕг и ацы уалдзӕг дунейы коронавирус куы апарахат и, уӕд. Хӕдзары лӕугӕйӕ адӕм фегуыстысты ӕмӕ ӕхцаты цавӕрдӕр ӕвӕрӕнтӕ кӕмӕ нӕ уыд, уыдон бӕгъӕмсар ӕмӕ хормагӕй аззадысты. Ӕмӕ ма фӕлхасадон продукттӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ифтонг кодтой хицауад, ӕхсӕнадон организаци, хъӕппӕрисджын адӕймӕгтӕ, фӕлӕ уавӕр зындӕр уыди хостимӕ ӕмӕ медицинон лӕггӕдтӕ кӕнынимӕ. Ацы хъуыддаджы дӕр бирӕтӕ згӕхӕрд зӕрдӕ нӕ разындысты. Йӕ бон кӕмӕн куыд уыди, афтӕ ӕххуыс кодтой сӕ амфамбылай адӕмӕн. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн не студийы уазджытӕ Сылаты Аркадий ӕмӕ фонд «Доброе сердце» разамонӕг Гуыбаты Маринӕ. Ой, изӕр хорз. Аркадий, райдайдзынӕн дӕуӕй, ӕмӕ ныр дӕ бон нӕ уазджытимӕ ӕрныхас кодтам Давиды уавӕрыл. Ды дӕ Давидӕн йӕ фыд, ӕмӕ йӕ уӕддӕр дӕуӕй хуыздӕр базондзыстӕм. Давиды уавӕр ныртӕккӕ куыд у, иу хатт мын телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Аркадий у Сылаты Давиды ныййарӕг, йӕ фыд мӕнӕ сӕрды тыхджын дымгӕ куы уыди, уӕд бӕлас кӕуыл ӕрхауди, йӕ уыцы лӕппуйы фыд. Куыд уӕдӕ ныртӕккӕ Давид, йӕ уавӕр? Ныртӕккӕ Давид куыд у? Вроде мах дзурӕм, хъусгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ фӕстӕмӕ та йӕ бон нӕу сдзурын. Йӕ сӕр нӕ кусы, фӕстӕмӕ йын нӕ кусы. Мидӕмӕ хъусгӕ, хъусгӕ дӕр фӕкӕндзӕн, ӕмбары нӕ не мбары, уый дӕр нӕ зонӕм. Хуыссы ӕрвитын ӕй хъӕуы, иуыл архайӕм. Ага. Хъуамӕ мӕнӕ Испанийы нын цалдӕрӕй сдзырдтой, равдыстой, уыцы больницӕмӕ бакастыстӕм, сӕ хабӕрттӕм цы ӕркастыстӕм. В общем, ваййы афтӕ мӕнӕ уырдӕм хъӕуы, цӕмӕй йӕхимӕ ӕрцӕуын кӕной. Испанимӕ? О. Уыцы клиникӕ, куыд федтам, иунӕг клиникӕ у. Мӕнӕ хостӕй кӕй дзӕбӕх кӕнынц. Ам Уӕрӕсейы ахӕм нӕ кӕнынц. Иу ран дӕр нӕ кӕнынц, агуырдтам, фарстам, Мӕскуыйы дӕр уыдыстӕм. Нӕй, ахӕм хостӕ нӕ кӕнынц ам. Ну, цӕмӕй сӕр кусын кӕной уже иууылдӕр. Куыд ын загътой, афтӕмӕй нӕ уый йӕ райдайӕнӕй ӕрӕмбырд кӕнын хъуыди 7 милуан сомы. 7 милуан сомы чысыл фылдӕр, нӕ? О, гыццыл фылдӕр нӕ хъуыди ӕрӕмбырд кӕнынмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ къуыри къуырисӕр чи у, уӕд хъуамӕ уже арвитӕм хца. Мӕ мын архайӕм, цӕмӕй ӕхца нӕм нӕма ӕрӕмбырд и. Ныхас кӕн, уже ӕртыккаг бон абон ныхас кӕн Испаниимӕ, цӕмӕй ӕрдӕгзам бафидӕм, мӕ цалынмӕ иннӕ гӕххӕттӕ кӕнӕм, уӕдмӕ кӕронмӕ хца ӕрсӕрвитдзыстӕм, уӕд рацӕудзыстӕм. Ӕндӕр нӕ цы низы тыххӕй ӕртӕккӕ нал тӕхдзысты, нӕ бон атӕхын дӕр не суыдзӕн, иу дӕр не суыдзӕн. Иуыл архайын ныртӕккӕ, семӕ дзурынмӕ. Нырма ницы. Цавӕр дзуапп уын радтой Испанийы? Зӕгъынц нын уыдзӕн алцыдӕр хорз, цыппар мӕй, дам. Цыппар мӕймӕ ссӕуын хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ рарвитут, дам, хца. Ну, может, мӕнӕ гыццыл кӕсӕм уже. Ацы цау куы рцыди, уӕд уын чи баххуыс кодта? Чи уын ӕххуыс кӕны? Нырма ӕхца кӕронмӕ ӕмбырд нӕ фесты, 3 милуанӕй ма уӕ чысыл фылдӕр ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы. О. Ну, вот райдайӕнӕй Хуыцауӕн хорзмӕ баххуыс кодтой дохтыртӕ, фыццаджыдӕр. Скорый помощь, реаниматологтӕ, больницӕйы кусджытӕ мӕнӕ кӕм хуыссыдыстӕм палатӕйы, уыдон. Уыдонӕй фылдӕр хуыз ничима бакодта. Уыдоны хуызӕн ну, нӕ уыдзӕн никуы. Куыд зӕгъынц, ӕрдӕбон нӕм мӕнӕ фондӕй цы фӕсивӕд уыдысты, уыдон афтӕ зӕгъынц, цыма социалон хызты дӕр ӕмбырд кӕнынц ӕхца, сӕ бон куыд у, афтӕ парахат кӕнынц хъусынгӕнинӕгтӕ. Мӕнӕ Марина ис не студийы, Гуыбаты Марина, ис ӕм фонд «Доброе сердце», зӕгъгӕ. Марина, сымах кӕнут ӕрмӕст фӕлхасадон продукттӕй баххуыс кӕнын, цавӕрдӕр арӕзтадон куыстытӕм арӕзтадон ӕрмӕджытӕй фӕкӕсынӕй уӕлдай ма. Ер адӕмӕн уӕ бон куыд ӕххуыс кӕнын, уымӕн ныртӕккӕ, зӕгъӕм, Аркадий цы уавӕры кӕмдӕр ӕхца сӕмбырд кӕнын, кӕмдӕр медицинон хостӕй баххуыс кӕнын, ё цы куыстыл дӕр хӕст стут ӕви куыд у? О, канд продукттӕ ӕмӕ канд дзаумӕттӕ нӕ кӕнӕм мах дӕр уый тыххӕй ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, иууылдӕр а-фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ цыма сӕ барӕй сты бирӕ сывӕллӕттӕ рынчынтӕ, мӕнӕ Персаты Арнелла, ацы аз уӕлдайдӕр Зарина, мӕнӕ Бадоева Зарина дӕр, уӕдӕ мӕнӕ Давид Салаев, Мира Мина уый дӕр фехъуыстат. Ӕмӕ мах дӕр фондтӕ иууылдӕр кӕрӕдзиимӕ баныхас кӕнӕм, ӕмӕ чидӕр рӕсугъд пост скӕны, ӕмӕ йӕ репосттӕ кӕнӕм. Ерысы абон дӕр та йӕ Гагкайтӕй Саманта, зӕгъгӕ, депутаты лагераг уый йӕ сывӕрдта. Мӕ та йӕм ӕз ӕркастӕн, та ӕз дӕр сывӕрдтон. Мӕ афтӕмӕй, может, исчи фӕзӕгъы, что ну, сывӕрдтой мӕ сывӕрдтой, фӕлӕ адӕм тынг бирӕ вӕййы, тем более махӕн бирӕ подписчиктӕ уже, мӕнӕн дӕр 12 минӕй уӕлӕмӕ сты. Мӕ дзы иу хаттӕн куы сывӕрой, иу гыццыл уӕддӕр хорз у. Йӕ афтӕтӕй, ну, кӕмӕндӕр къаддӕр рынчын чи вӕййы, уыдонӕн та йӕ 100 000 кӕмӕн фӕхъӕуы, уыдонӕн та афтӕ хиуӕттыл адзурӕм ӕмӕ бынтон хиуӕттыл, мӕнӕ ӕз кӕдӕмдӕр депутаттӕм дӕр бацӕуын, кӕдӕмдӕр хиуӕт предпринимательтӕм дӕр адзурын, иу сӕдӕ сӕдӕмӕ рдӕг уӕд, афтӕмӕй та сӕ ӕмбырд кӕнӕм. Ну, иуӕй хатт мӕхимӕ уже цӕсгом дӕр фӕкӕсын, фӕлӕ мады цӕсгоммӕ, мӕ фыды цӕсгоммӕ лӕг куы бакӕсы, уӕд дзы уавӕр нал вӕййы та мӕхи ныцъаммар кӕнын. Ныртӕккӕ арӕх фехъусӕн ис, ома паддзахад сын цӕуылнӕ ххуыс кӕны, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон уылӕр студийы дзырдтам, паддзахадӕн йӕ бон у квотӕ раттын. Цалынмӕ уыцы квотӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсай, уӕдмӕ рӕстӕг цӕуы. Ӕмӕ арӕхдӕр афтӕ ныддӕргъвӕтин вӕййы уыцы квотӕ райсыны хъуыддаг, ӕмӕ медицинон ӕххуыс та кӕнын фӕхъӕуы мӕнӕ ӕвӕстиатӕй. Йӕ рацы уавӕры стут сымах дӕр нӕ, Аркадий ноджы ма загътай, ӕрмӕстдӕр Испанийы скӕндзысты уыцы операци, сдзӕбӕх Операци кӕнын хъӕуы. Реабилитацион хабӕрттӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр Испанийы, кӕронмӕ йӕ сдзӕбӕх кӕндзысты ӕрмӕстдӕр уым. Стӕй ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕз нӕ баххуыс кӕндзынӕн, уӕддӕр кӕнӕ йын баххуыс уыдзӕн, кӕнӕ нӕ Хуыцауи зонӕг зын нӕ баххуыс кӕндзынӕн. Цы уӕ фӕнды зӕгъын Иросы адӕмӕн, чи не ууӕнды ӕмӕ хӕрзаудӕн фондтӕ адӕмӕн баххуыс кӕнынц, ӕмӕ сӕм ӕхца фӕхӕццӕ кӕнынц. Цы уӕ бон у зӕгъын, Маринӕ, дӕуӕн ды хӕрзаудӕн фонды разамонӕг дӕ? Мӕ бон сын зӕгъын у, иу бон дӕр ӕй ныффыстон, цард доны къусӕй уӕлдай нӕу. Кӕд фӕкъул уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕ вӕййы, мӕ кӕуыл цы рцӕудзӕн, уый ничи зоны. Мӕ фӕзӕгъын афтӕ, уӕддӕр хорз адӕм фылдӕр сты, уый тыххӕй мӕ ма бакӕсут, мӕнӕ Персаты Арнеллӕйӕн дӕр нӕ, мӕнӕ Бӕдойты Зӕринӕйӕн дӕр уже цас сӕмбырди, уӕддӕр хорз адӕм фылдӕр и. Гъер афтӕ чи фӕзӕгъы, гуырысхо чи фӕкӕны, уыдонӕн та мӕ бон ёй зӕгъын у, макуы макӕуыл мацы рцӕуӕд, мӕнӕ гъер Давиды фыд цы уавӕр и, уыцы уавӕр уӕ макуы мачи уӕд, цӕмӕй баууӕндут, иу адӕймаг 100 рублей сывӕрдзӕн 100 сомы, иннӕ 500-йы, иннӕ 100 сывӕрдзӕнимӕ. Бирӕ стӕм, адӕм нӕуи бирӕ стӕм. Сабыргай-сабыргай капеккай мӕ дыууӕ бонмӕ дӕр ӕмбырд вӕййынц. Мӕ ёсы курдиатмӕ ми кӕд мын ӕмбӕлус ныхас зӕгъын уыд, мӕнӕ ма ацы сывӕллон лӕппуйӕн Давидӕн Салаты баззади 4 боны. Мӕ ёй курӕг дӕн, мӕ кӕй бон куыд у, афтӕмӕй ма ёсы фондмӕ арвитут ӕхца мӕ сывӕллоны сдзӕбӕх кӕнӕм. Мӕ бон дзурын нӕ вӕййы, мӕ кӕуын мӕ хъуыры сбады, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ сты рынчын сывӕллӕттӕ. Аркадий, ер ацы адӕймагыл цавӕрдӕр цау куы сӕмбӕлы, уӕд ӕй бамбары, куыд ахсджиаг у адӕмы ӕххуыс, уый нӕ. Куыд дӕм кӕсы, нӕ уый дӕ зондахаст аивта бархионты къордты куыст, мӕнӕ ахӕм хӕрзаудӕн фондты куыст, цас ахадгӕ у ӕхсӕнады ныртӕккӕ? Нӕ зонын, ацы фондтӕ чи сты, уыдон хорз цӕмӕй сты. Сыгъдӕг зӕрдӕйы бацӕуынц. Сӕхӕдӕг мӕм цыдысты, фӕкӕсын, дам, нӕ бон кӕд исты у, фӕкӕсын. Сӕхӕдӕг дӕм бацыдысты? Диана мӕм йӕхӕдӕг бадзырдта Зауыримӕ, дам, кӕд дам нӕ бон у, истӕмӕй фӕкӕсын, давай фӕкӕсӕм. Ӕз хорз. Семӕ аныхас кодтам, чызджытӕ дзы, лӕппутӕ, волонтертӕ. Райдыдтой архайын. Зын у, уордӕм кӕсын дӕр зын у. Мӕнӕ ма размӕ цы загътам, макӕуыл ӕрцӕуӕд, знагыл дӕр макуы ӕрцӕуӕд ахӕм хабар. Сывӕллоны хабар макӕуыл ӕрцӕуӕд. Ӕндӕр адӕймаг исты кӕндзӕн. Мӕ ер сын бузныг зӕгъдзынӕн, бузныг дӕр сын дзурын, ер дӕр сын зӕгъдзынӕн, стӕй дӕр сын дзурдзынӕн, стӕй мӕхи ӕмӕ загътон. Ӕнӕ Давиды хабӕрттӕ скӕнӕм, ӕрвитон ӕй Испанимӕ. Дианӕмӕ бадзурдзынӕн, чызджытӕн зӕгъдзынӕн, мӕн сын зӕгъын. Исты куы хъӕуа, искӕмӕн ӕххуыс куы хъӕуа, ӕз дӕр сымахимӕ дӕн. Любой рӕстӕг, машинӕмӕ ми, къӕхтӕ мыли, къухтӕ мыли, сӕр мыли. Исты бакусдзыстӕм, ӕз дӕр фӕкӕсдзынӕн. Ныр ма цы зӕгъон? Аркадий, бахатыр мын кӕ, гӕнӕн и ӕмӕ мӕ фарст бынтон раст аипп нӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, адӕймагыл цалынмӕ ахӕм хабар не рцӕуы, уӕдмӕ мын ӕды куыд зӕгъыс, ӕз цӕттӕ уыдзынӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ахӕм хъуыдытӕ вӕййы уымӕй размӕ адӕймагмӕ. Кӕдфӕнды дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ дӕн, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр кастӕн цалдӕр раны, кӕдӕмдӕр каст, цӕмӕй ӕрӕмбырд кодтам, давай гыццыл-гыццыл фӕкӕсӕм. Раздӕр карточкӕ нӕ уыди, иу нӕ уыди. Уже алкӕмӕ дӕр телефони, алкӕмӕ дӕр уыцы 50 рублей, уыцы 100 рублей. Цалдӕрӕй алчидӕр алы къорды кусы. Мӕ мах иу кодтам. Иу лӕппумӕ иу сӕрбырд кодтам, сӕвӕр цыма уртӕ ӕрвит. Ӕй сӕ арвыстам. Куыддӕр сӕ арвитӕм, ахӕм ӕз хца разынынц, ном дзы нӕ разыны. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕрдӕр нӕу ном дзы кӕй нӕ разыны, уый. Иугӕр адӕймаг зӕрдӕй бакодта, уӕд цы уӕлдай у, чи сӕ ӕрбарвыста, уый. Ну, уый дӕр ма, ӕрмӕг дӕр уынӕм нӕ, ӕрбарынц. Мӕ размӕ десятый, ну, десятый. Мӕ нӕ федтам, абонӕй федтон. Цыдӕр-цыдӕр къӕхтӕ мӕ та цу. Мӕ дзы номӕ мыггагмӕ абон чызджытӕн зӕгъдзынӕ ӕмӕ та йӕ равӕрӕнт. Сто тысячи дӕр ӕвӕрдта, ӕрӕппӕрста. Счетмӕ ма 100 тысяч ӕрцыди. Ну, бузныг сын иу се ппӕтӕн. 100 тысяч уа, 100 рублей уа, 10 сомы уа, уӕддӕр се ппӕтӕн бузныг. Марина, куыд у дӕ бон зӕгъын, ӕмӕ ныртӕккӕйы цаутӕм кӕсгӕйӕ, цалдӕр азимӕ абаргӕйӕ, не хсӕнад афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ граждайнаг химбарынад хъӕддыхдӕр кӕны? Цы уавӕр сты ныртӕккӕ адӕм мӕнӕ кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы? Кӕны. Может, мӕ раст нӕ бамбардзысты бирӕтӕ, фӕлӕ иронау нӕ зонын уыцы ныхас, фӕлӕ статистикӕ. Мӕхӕдӕг мӕхицӕн уыцы равзӕрстон, ӕмӕ-иу фыццаг куы байтон ӕмбырд кӕнын, мӕнӕ даже дзаумӕттӕй райсӕм, нӕ? Уӕддӕр афтӕ дзырдтой, ой, ныууадз ма, ери уыцы чъизи дзаумӕттимӕ цы архайыс? Ӕмӕ-иу аст сывӕллоны цы хӕдзары, йе та фондз сывӕллоны, мӕ сӕ бон дзаума балхӕнын нӕ уыди. Мӕ уырдӕм куы бацыдтӕн, равзӕрстон-иу сӕ, мӕ уырдӕм куы бацыдтӕн, мӕ сӕ куы бахастон, уӕд-иу сывӕллӕтты цӕстытӕ куы федтон худгӕйӕ йӕ мады мӕ фыды цӕстытӕ. Бирӕ хӕттыты-иу мын загътой, мӕнӕ кӕдӕй нын дзаума дӕттыс ды, уӕдӕй, дам, нӕ сывӕллӕтты гуыбынтӕ бафсӕстам, уый тыххӕй мӕ дзаума ӕлхӕнын нӕ нал хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу фыццаг мын афтӕ цыдӕр нӕбары ныхӕстӕ кодтой. Ой, ерӕй цӕмӕ хъӕуы, ерӕй ой та цы хъуаг у. Ныр дӕр ма фӕдзурынц, фӕлӕ тынг гыццыл уже. Мӕ ома уыцы граждайнаг хъуыды сӕм ӕрцыдис, что кӕрӕдзиуыл хӕцын хъӕуы. Мӕнӕ дӕ загъдау, цард тынг зын у, ӕртӕккӕ уавӕртӕ тынг ӕвзӕр сты ӕмӕ мӕнмӕ куыд кӕсы, цыма ӕвзӕрдӕрӕй ӕвзӕрдӕр кӕны ӕмӕ кӕрӕдзиуыл куы нӕ хӕцӕм, кӕрӕдзимӕ куы нӕ фӕкӕсӕм, уӕд, уӕд цард ницы у. Нау та, Марина, куыд фӕхӕстӕ, мӕнӕ фехъуыстам ӕрдӕбон Персаты бинонты нӕ, Баситы Диана куыд райдыдта уыцы фондыл, куыд фӕхӕст сты, цавӕрдӕр хъуыддаг ӕрцӕуы, адӕймаджы цыдӕр асхойы, цавӕрдӕр цау. Дӕуӕн та куыд рауади ӕмӕ уыцы фонд байгом кодтай, цавӕр хъуыдытӕй, цавӕр цаутӕ ӕххуыс кодтой уыцы хабарӕн? Афтӕ нӕ бары. Дзырдтон ма йӕ кӕддӕр, фысгӕ дӕр ӕй кодтон. 7 азы размӕ Мӕскуыйы фӕстӕмӕ нӕхимӕ куы рцыдтӕн, мӕ цӕгатмӕ уыд дзырдтон ӕй ремонт кӕнын байдтон, мӕ дзы мӕ мад тынг йед уыди, мӕнӕн тынг бирӕ уыди дзаума, хӕдзары дзаума алы. Мӕ зӕн ремонт скӕнон, мӕ сӕ иу бинонтӕн, иннӕтӕн, иннӕтӕн, афтӕмӕй мӕ цалдӕрӕн куы радтон, уӕд иннӕ сыхӕй ӕрбадзырдтой, мӕ мах фаг дзы нал и, зӕгъгӕ. Мӕ кӕмӕдӕр нӕ рхъуыдыйӕ, кӕмӕдӕр адзырдтон ме мбӕлттӕй, хуыссӕнтӕ дӕм зӕгъын нӕй, цы дам скӕныс, мӕнӕ мӕ зӕн кӕмӕндӕр хъӕуы. Мӕ цыбыр дзырдӕй афтӕмӕй, афтӕмӕй мӕ уже сахуыр сты адӕм, мӕ мӕхӕдӕг фефсӕрмы дӕн. Мӕ йӕ уд бамбӕрстон, иу афӕдз уже куы фӕкодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, что фӕстӕмӕ мын фӕндаг нал и уӕлейы лӕвӕрд у. Бузныг, бамбӕрстон дӕ. Йе афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, се ппӕтӕн нӕ баххуыс кӕндзынӕ. Ды та йӕ цы хъуыдыйӕн цавӕр дзуапп ратдзынӕ? Мӕ се ппӕты хур дӕр нӕ тавы, куыд ӕй хъуамӕ баххуыс кӕнай, фӕлӕ 100 адӕймагӕй иуӕн куы баххуыс кӕнай, уӕддӕр уый уже хорз у. Ирыстон мӕлӕты дынджыр нӕу. Мӕнмӕ уже, ӕвӕццӕгӕн, тетрӕдтӕ иу дыууӕ, ӕртӕ минӕй ахызтысты. Адӕм чи рбадзуры, ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъын, се ппӕтмӕ фӕкастыстӕм, фӕлӕ стыр бузныг мӕнӕ мӕ подписчиктӕн, гыццылдӕр куы фембарын, мӕхи бон не суыдзӕн зындзинад, уӕд адзурын мӕ та чи 100 рублей, чи 1000 рублей, чи ис ахӕм спонсортӕ, 5000 дӕр баппарынц, ӕмӕ адзурын ӕмӕ уӕд амбырд кӕнӕм. Ӕмӕ та афтӕмӕй фӕкӕсӕм. Мӕ, конечно, се ппӕтӕн, се ппӕты нӕ батавдзынӕ, фӕлӕ иу бинонтӕн хорз ӕххуыс куы бакӕнай, уӕддӕр уый уже цасы аргъ у. Аркадий, Марина раст зӕгъы, хур се ппӕты дӕр нӕ тавы, стӕй сымах цы уавӕры стут, гӕнӕн и мӕнгӕс уавӕрмӕ сты ӕндӕр адӕм дӕр. Ердӕм чи хъусы, уыдонӕн цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис, тых дын цы дӕтты, цӕмӕй адӕймаг ма асӕтта ӕмӕ йӕ бон дарддӕр дӕр Ирӕ цы цаутимӕ, цы ӕвзарӕнтӕ йыл ӕрцыди, уыдонимӕ тох кӕна, уый тыххӕй цӕуыл хъуыды кӕнын хъӕуы, куыд хъуыды кӕнын хъӕуы, цард куыд аразын хъӕуы дарддӕр? Ой, нӕ зӕгъдзынӕн, ой, та уын нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕрӕджы, допустим, мӕ сывӕллонмӕ кӕсын, нӕ, мӕ сывӕллон мӕхицӕй зӕгъын. Мӕ мӕ къухтӕ куы руадзон, уӕд уыцы сывӕллон ницы рауайдзӕн. Ницыуал. Мӕ бинойнаг дӕр афтӕ, мӕ фыд, мӕ мад дӕр афтӕ. Мӕ архайӕм, нӕхи куыд не зӕгъон, нӕ хъӕбӕр кодтам, нӕхимӕ размӕ цӕуӕм, бырсӕм, куыддӕр йемӕ кусӕм, нӕ йӕ уадзӕм, ӕнцадӕй нӕ уадзӕм. Ну, кӕмӕн цы зӕгъон, алчидӕр нӕ зон. Марина, Уый дзуапп нӕ ратдзынӕн. Зын у, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн дзуапп раттын. Уӕвгӕ, Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ куы адзӕбӕх уа Давид, ӕмӕ нӕ мардӕбон лӕппутӕ дӕр загътой, уӕд уымӕ бӕллӕм, цӕмӕй йӕ мӕнӕрдӕм не студимӕ ӕрбакӕнӕм, мӕнӕн йӕхӕдӕг зӕгъа бузныджы ныхӕстӕ, чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Зӕгъдзӕн. Зӕгъдзӕн. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ зӕгъӕм ӕрбацӕуа, тынг ӕхсызгонӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Марина, фӕлӕ ды цы зӕгъис Ермана нӕ республикӕйы цӕрджытӕн? Фӕсарӕнты ирӕттӕ чи мӕнӕм чи хъусы, мӕнӕм чи кӕсы, уыдонӕн. Цы у адӕймагӕн баххуыс кӕныны хъуыддаг, йӕ мидис, йӕ нысан, гӕнӕн и ӕмӕ цард ирвӕзынгӕнӕг хъуыддаг? Цавӕр ныхӕстӕ сын зӕгъис? Цавӕр ныхӕстӕ сын зӕгъин? Алкӕмӕн дӕр алы хъуыды вӕййы. Иу хабар куы фены, уӕд афтӕ зӕгъон, ӕмӕ иууылдӕр фӕцӕйтӕхынц мӕнӕ сӕ зӕрдӕтӕ райгӕйӕ, йе та наоборот, ну, ӕнкъард зӕрдӕйӕн алы адӕймагӕн дӕр йӕхи хъуыды. Ӕмӕ чидӕр афтӕ фӕзӕгъы, абон ӕз фӕкӕсон, мӕ Хуыцау бахизӕд, мыййаг мӕнмӕ дӕр куы хъӕуа фӕкӕсын. Йе иннӕтӕ афтӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ фӕзӕгъы. Фылдӕр мӕ бон у зӕгъын, что фылдӕр адӕм ӕртӕккӕ ну, сыгъдӕг зӕрдӕйы ӕххуыс кӕнынц. Уый тыххӕй куыд ма йӕ загътам иу хатт, мӕнӕ цыма къӕвда ныппырх и, афтӕ низтӕ ныппырх сты мӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ. Мӕ йӕ зонын, ӕз адӕмимӕ дзурын алы бон дӕр, ӕз мӕн ардӕм цалмӕ сдӕн, мӕ дӕр цалдӕр раны уыдтӕн, кӕимӕдӕр та ныхӕстӕ кодтон, мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ мӕ адӕм уӕддӕр сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кусынц. Ӕмбарынц ӕй, что фӕкӕсын фӕхъӕуы. Мӕ сын зӕгъын стыр бузныг. Мӕнӕ фӕсарӕнтӕй дӕр ӕрбарвитынц бирӕ хӕттыты тынг зын уырдгӕй ӕрбарвитын хца. Ермӕ уый размӕ Мира Мина, зӕгъгӕ, ёмӕн дӕр мӕ мӕм Италийы сылгоймаг дзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, тынг, дам, мӕ фӕнды арвитын, фӕлӕ, дам, нын вӕййы йӕд ставкӕ. Мӕ, дам, ӕй мӕ бон арвитын нӕу. Ӕмӕ ма мӕ бӕсты сывӕр мӕ дын мӕ сывӕрдтон, цастӕ зӕн хъӕумӕ ёйбӕрц арвит мӕ бӕсты мӕ сывӕрдтон. Мӕ мын сӕ уӕд уый иу мӕй фӕстӕ рарвыста. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕн бузныг сын у мӕ бон зӕгъын, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ сты, фӕлӕ ӕххуысгӕнджытӕ дӕр фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынц. Мӕ стыр бузныг сын уӕд, Хуыцау сын арфӕ кӕнӕд. Бузныг. Ерма мын ӕрымысгӕ нӕй Косты Аланы дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Астаздзыд лӕппуйыл фыдбылыз ӕрцыди сӕрды, сывӕллон уыди Змейкӕйы хъӕуы йӕ нанаимӕ ӕмӕ йыл уынджы дзӕгъӕлнӕмыг суади. Тынг уӕззау уавӕры уыди лӕппу, операци йын скодтой нӕ республикӕйы клиникон рынчындоны. Стӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд тӕхӕгыл лӕппуйыл аластой Мӕскуыйы клиникӕмӕ. Чысыл фӕстӕдӕр ма Аланы ногӕй ацӕуын хъӕудзӕни дохтыртӕм, фӕлӕ йӕ цардмӕ йе нӕниздзинадӕн тас нал у. Ерманы ныхасы кӕрон дӕу, Марина, хӕрзцыбырӕй фӕнды мӕ бафӕрсын, уыныс йӕ ацы цаутӕ, кӕм ӕххуысхъуаг чи у, ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, фылдӕр цымӕ кӕцытӕ сты, амондджынӕй чи фӕци, уыцы цаутӕ ӕви иннӕрдӕм чи сты, уыдон? Хъыгагӕн, иннӕздӕм. Уый тыххӕй мӕ низтӕ Уӕззау низтӕ сты. Гъер мӕнӕ Хуыцауы фӕндӕй Арнеллӕйӕ байдыдтам. Ер хуыздӕр Арнелла фӕци, ер Мираминӕ дӕр нӕма схорз и. Уӕдӕ ер мӕнӕ Арнеллӕйӕ байдтам, мӕ ер Арнеллӕйы фӕстӕ иунӕг кадджын Хуыцау сын ахӕм амонд ракӕнӕд, мӕ хуыздӕр уӕд. Фылдӕр-иу уыдысты онкологиимӕ обращенитӕ, нӕ? Мӕ едӕн уыцы ӕвзӕр низӕн чи цы бакӕндзӕни? Ер мӕнӕ махмӕ чи дзырдта, уыдон мӕ сӕмбырд кодтам хца, уӕдӕ куыд мӕ арвыстой операцимӕ ма афӕдз дыууӕ азы фӕхъизӕмар кодтой, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕрон фӕци. Ер къаддӕр уыцы низ, мӕнӕ фылдӕр ацы цыдӕр йедтӕ. Фыдбылыз кӕуыл рцыди, мӕнӕ ацы нӕбайрайгӕ низ, арнеллӕйы низ ныр уже ӕртыккаг дӕр та, дам, дзы кӕцӕйдӕр фӕзынди, нырма йӕ нӕма зонӕм, чи у, фӕлӕ. Бузныг, махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Аркадий дӕуӕн уӕлдай бузныг. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ӕхсызгон хабар ам не студийы куыд фехъусӕм, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон мах ныхас кӕнӕм адӕймагӕн баххуыс кӕнынӕн, хӕрзаудӕн хъуыддӕгтӕ кӕныныл, бархионты архайдыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иугӕр уыцы ӕппӕт хабӕрттыл абон дзурӕм, уӕд уӕд ма ӕрхъуыды кӕнӕм ӕмӕ ма базонӕм, цымӕ нӕ уый та нӕ республикӕйы, ӕмткӕй Уӕрӕсейы бархионты змӕлд, стӕй адӕймагӕн баххуыс кӕныны хъуыддаг куыд равзӕрди, уыцы историйы тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Челдыты Зӕринӕ. Хӕрзаудӕн куысты фыццаг къахдзӕфтӕ нӕ бӕстӕйы скодтой нӕуӕдзӕстай ӕстӕм азы, Уӕрӕсе чырыстон дин куы райста, уӕд, ӕмӕ баст уыди Киевы къназ Владимиры номимӕ. Йӕ хъӕппӕрисӕй аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ ӕххуыс кӕнын райдыдтой мӕгуыртӕ ӕмӕ рынчын адӕмӕн. Йӕ архайд ын алы хуызты адарддӕр кодтой Иван Грозный, Алексей Романов ӕмӕ иннӕ уырыссаг паддзӕхтӕ. Советон дуджы хӕрзаудӕн хъуыддӕгтӕ кӕныны хъӕппӕрис ӕххӕстӕй дӕр паддзахады бӕрны уыд. Куыста Ленины номыл хӕрзаудӕн фонд дӕр. 1167 азы та цы Сырх Дзуары фонд сывзӕрд, уый дӕр йӕ куыст ӕнӕзӕрдӕхудтӕй кодта. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы фӕзынд, фӕкӕсынхъуаг адӕмӕн йӕхи дзыппы хардзӕй чи ӕххуыс кодта, ахӕмтӕ. Фронтмӕ ӕрвыстой дзаумӕттӕ, ӕхца, уӕлӕдарӕс, фӕлхасадон продукттӕ. Ныртӕккӕ нӕ паддзахады хӕрзаудӕн фондтӕ ӕмӕ бархионты иугӕндты нымӕц зын банымайӕн у. Ӕппӕтдунеон хӕрзаудӕн куысты хсӕн Уӕрӕсе ахсы 127 бынат. Зӕгъӕм, Америкӕимӕ абаргӕйӕ не мбӕстӕгтӕ зынгӕ къаддӕр архайынц хӕрзаудӕн мадзӕлтты. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый фылдӕр баст у хъалонтӕ фидынимӕ. Амалхъом адӕймаджы баххуыс кӕнын куы бафӕнда, уӕд ма йӕ паддзахады дзыпмӕ дӕр ӕрнымайын хъӕуы. Уый бирӕты къуылымпы кӕны. Ӕххуысгӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд нымайынц, афтӕмӕй сӕ уыцы бӕрнондзинадӕй сӕрибар кӕнын хъӕуы. Хӕрзаудӕн фондты ӕмӕ организациты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны Ирыстоны дӕр. Ӕппӕтӕй зындгонддӕр сты Быть добру ӕмӕ Казачий хутор. Дыккаг кӕны халсарты ӕмӕ дыргъты куыст. Медицинон куыстуӕттӕм, сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм байуӕрста автоннӕйы фӕткъуытӕ. Уӕдӕ хӕрзаудӕн фонд Ирыстон фӕзынд коронавирусы низ куы стынг ис, уӕд. Нӕ республикӕйы амалхъом адӕм баиу сты, цӕмӕй ӕххуыс кӕной рынчынтӕн. Ӕхсӕнады кӕдфӕнды дӕр стыр бынат ахста баххуыс кӕныны хъуыддаг, ӕмӕ уый у, адӕймаджы адӕймаг цы кӕны, ахӕм миниуӕг. Бузныг, Зӕринӕ, дӕуӕн. Куыд нын загъта, афтӕмӕй йӕ историон раныхасы сдзырдта хӕрзаудӕн фонд «Будь добру»-йы тыххӕй ӕмӕ абон уыдоны уӕнгты фӕхуыдта мах не студимӕ. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йӕ махмӕ уазӕгуат ӕрбацыдысты Мамсыраты Маринӕ, бархион ӕмӕ йӕ уӕнг Гагайты Лианӕ. Ой, зӕрхорз чызджытӕ. Чызджытӕ фӕстаг тынг бирӕ дзурӕм мах бархионтыл, хӕрзаудӕн куыстыл, сымах дӕр стыр куыст кӕнут. Ӕрхъуыды ма йӕ кӕнӕм, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕстаг рӕстӕг уӕ къухы мӕнӕ цавӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыди, цӕмӕй афтӕ зӕгъат, цы хорз у, сӕрыстыр стӕм мах уыцы хъуыддӕгтӕй. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ мӕнӕ цы ӕвзӕр низимӕ сымбӕлдыстӕм, пандемийӕ кӕй хонӕм, уыцы рӕстӕг адӕмы бирӕтӕ сӕ бон нӕ уыди амал кӕнын хӕринагӕй зӕгъӕм, ӕмӕ уыцы куыст бакодтам пандемийӕйы рӕстӕг. Адӕм хӕдзӕртты куы бадтысты ӕмӕ чидӕр куыстӕй фӕхауд, чидӕр кӕмӕндӕр цыдӕр нӕ уад, уӕд мах уыцы рӕстӕг бирӕ хорз хӕларзӕрдӕ адӕмы руаджы махӕн цы ӕххуыс-иу радтой, уыдон мах биноныг кодтам ӕмӕ сӕ афтӕ байуӕрстам адӕмыл. Уыдон сты 4000 адӕймаг бинонтӕй фылдӕр. Кӕмӕндӕрты цалдӕр хатты лӕвӕрд ӕрцыди ӕххуыс, ӕмӕ стыр бузныг немӕ чи рбалӕуди, уыдон сты бархионтӕ, уыдон сты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы бархионтӕ махимӕ ӕмрӕнхъ куыстой ӕмӕ сын стыр бузныг. Кӕрӕдзимӕ ӕрбангом стӕм ӕмӕ нын рауади цыдӕр скӕнын ахӕм. Ома, ай рабоны ныхас цӕуы ууыл, ма адӕймаг ӕххуыс хъуаг куы вӕййы, уӕд ын ӕххуысгӕнджытӕ фӕвӕййы. Ӕмӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ома, цавӕрдӕр ӕнамонд хъуыддаг адӕймаджы иу кӕны ӕмӕ сӕнгом кӕны, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс? Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕмӕ хъыгагӕн, мах ӕрбангом кодта уыцы иу хъуыддаг, адӕймагӕн ӕххуыс куы фӕхъӕуы, уый. Фыццаджыдӕр та сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ нӕ фонд ууыл кусы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, чи нӕм ӕрбацӕуы ӕмӕ ӕххуыс чи бацагуры, уыдонӕн уа алцыдӕр ӕмӕ никӕй фӕхицӕн кӕнӕм, алкӕмӕн дӕр куыд нӕ бон у ӕмӕ куыд нӕ фадат вӕййы, афтӕ баххуыс кӕнӕм. Марина, хуымӕтӕджы дӕм нӕ фӕдзырдтам дӕумӕ. Мах ӕй зонӕм, цымыдисаг истори дын ис, хӕрзаудӕн фонды онг кӕй сты, бархион кӕй сты, йеуимӕ баст. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын ӕй. Хсӕз азы размӕ рцыди афтӕ, ӕмӕ мын уыди кровоизлияние, инсульт. Мӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ рауади, мӕ мӕ бинонтӕ нӕ уыдысты уыцы уавӕры, мӕ хъуыди мӕ лечение. Мӕ обратились, да, обратились фондмӕ. Мӕнӕ хӕрзаудӕн, Быть добру-мӕ. Быть добру-мӕ, гъо. Ӕмӕ мын баххуыс кодтой. Стыр бузныг сын. Тынг мын баххуыс кодтой. Моды сфӕнд кодтай, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй суай уыцы фонды уӕнг? Мӕхицӕн уыцы хӕслӕвӕрд сывӕрдтон. Мӕ мӕ къӕхтыл куы слӕууон, уӕд мӕхӕдӕг дӕр ӕххуыс кӕндзынӕн. Мӕ Афтӕ мӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнын ӕз дӕр адӕмӕн. Тынг цымыдисаг цау дын у уый, стӕй дӕнцӕгӕн ӕмӕ ӕвдисӕн кӕй уыдта, уый та бынтон цымыдисаг у. Лянӕ, зӕгъ-ма, цӕмӕй сымахмӕ адӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ сын сымах баххуыс кӕнат, уый тыххӕй хъуамӕ цы уа, ӕндӕрхуызон дӕр зӕгъдзынӕн мӕ фарст, чидӕриддӕр уӕм ӕрбацӕуд, уынын се ппӕтӕн баххуыс кӕнут, мӕнӕ медицинон ӕххуысӕй куы дзурӕм, уӕд. Се ппӕтӕн баххуыс кӕнут, ӕви кӕмӕндӕр фӕзӕгъут, нӕ, дӕуӕн нӕ бон баххуыс кӕнын нӕу? Фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ вӕййы ӕнӕмӕнг, мӕнӕ гъер тагъд кӕмӕн фӕхъӕуы ӕххуыс, уыдоны. Зӕгъӕм, гъер махӕн фыццаджыдӕр лӕууы Бӕдойты Зӕринӕ. Уыцы чызгӕн мӕнӕ гъер рӕстӕг нал ис, зӕгъӕн, хъыгагӕн, чызгӕн ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны йӕ уавӕр, ӕмӕ хатӕм, дзурӕм адӕммӕ, цӕмӕй цас тагъддӕр, уыйас хуыздӕр баххуыс кӕной. Ӕмӕ фӕлӕ уый фӕстӕ та ис нӕм ахӕм номхыгъд, ӕмӕ адӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ радмӕ. Тынг ӕхсызгонӕй кӕмӕн хъӕуы, фыццаджыдӕр ныр у Зӕринӕ, уый фӕстӕ та иннӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм сывӕллӕттӕ ма нӕм куы вӕййы, уӕд сӕ ӕнӕмӕнг нӕ социалон хызты информаци ауадзӕм ӕмӕ бирӕтӕ адӕм тынг тагъд фӕлӕбурынц ӕмӕ ӕххуысгонд ӕрцӕуы афтӕмӕй. Фӕлӕ махӕн йӕ куыд ма зӕгъын, афтӕмӕй мӕнӕ Зӕринӕ у фыццаджыдӕр нӕ. Цас ӕмгъуыдмӕ и Зӕринӕйӕн йӕ баххуыс кӕнын хъуыддаджы? Стӕй ма уӕ цас ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы? Махӕн 6 милуанмӕ хӕстӕг ӕрӕмбырд кодтам. Уыдон иуылдӕр нӕ социалон хызты фыст сты, адӕмы адӕм сӕ уынынц. Сӕхимӕ ӕмбырдгонд ис бинонтӕн 93 милуаны, хъӕуы ма 57 милуаны. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бирӕтӕ акцитӕ, алыхуызон мероприятитӕ. Уыдоны руаджы сабыргай цӕуы, фӕлӕ цас раздӕр, уыйас хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ тынг ӕвзӕр у уавӕр, куыд зӕгъын, афтӕмӕй чызгӕн мӕнӕ ӕрхъӕуы уыцы укол. Ером курдиат, сӕ курдиатимӕ куы бацӕуынц, уӕд фылдӕр кӕцы кары адӕмӕн баххуыс кӕнын фӕхъӕуы? Кӕстӕртӕн, хистӕр кары адӕмӕн ахӕм статистикӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕм и уый тыххӕй? Сывӕллӕттӕн. Нӕ фыццаг кӕмӕ кӕсӕм, уыдон сты сывӕллӕттӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ вӕййы, зӕгъӕм, ӕстдӕсаздзыдтӕ кӕнӕ гыццыл хистӕртӕ. Уыдонӕн дӕр баххуыс кӕнӕм, фӕлӕ уыдонӕн сӕ курдиаттӕ бирӕ нӕ вӕййынц. Афтӕ кӕд иу хатт вӕййы, нӕ зонын, афӕдз дыууӕ адӕймаджы, фӕлӕ уыдонӕн дӕр ӕнӕмӕнг баххуыс кӕнӕм. Кӕсут ма, йӕ тынг арӕх фенӕн и социалон хызты дӕр адӕм сӕ хъуыдытӕ ныртӕккӕ тынг парахат кӕнынц ӕмӕ сӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц ӕмӕ фӕзӕгъынц афтӕ. Ӕз хъуамӕ цӕмӕ баххуыс кӕнон? Дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ мад нуазгӕ кӕмӕн кӕны, кӕнӕ тамако кӕмӕн дымдта, уый Уӕрӕсейы фылдӕр ахӕм хъуыдытӕ нӕ. Уымӕн ӕз хъуамӕ цӕмӕ ххуыс кӕнон? Йе ахӕм хъуыдыйӕн, йӕ ахӕм ныхӕстӕн Марина, дзырдӕн зӕгъӕм, ды цавӕр, ды цы зӕгъис, цавӕр дзуапп раттис ахӕм адӕмӕн? Цы дзуапп раттон? Ага. Мӕнмӕ гӕсгӕ низ фӕрсгӕ нӕ кӕны. Гыццыл у, стыр у. Йӕ уавӕртӕм ын нӕ кӕсынц. Ӕххуыс кӕнын алкӕмӕн дӕр хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ бон ӕххуыс кӕнын куы уа, уӕд цӕуыннӕ хъуамӕ адӕймаг? Мӕнмӕ гӕсгӕ гъер бирӕтӕ дӕнцӕгӕн исынц кӕрӕдзийӕ. Бирӕтӕ райдыдтой уыцы хӕрзаудӕн куыст кӕнын. Уымӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы ис. Гъер адӕймагӕн райдайӕм уал мӕнӕ ӕппӕты хуымӕтӕг ӕххуысӕй. Адӕймаджы ас ну, зӕронд усы фӕндаджы сӕрты ахизын кӕнын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Мӕнӕ цӕйдӕр тыххӕй нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн мӕнӕ баххуыс кӕнын дӕ бон куы уа, уӕд цӕуыннӕ хъуамӕ. Ныртӕккӕ тынг бирӕ хабӕрттӕ цӕуынц социалон хызты. Куыд ӕвзӕртӕ, афтӕ хорзтӕ дӕр. Куыд ӕххуыс кӕны сымахмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ цы пайда хӕссынц социалон хызтӕ мын ахӕм хӕрзаудӕн акцитӕ парахат кӕнынӕн? Сымах уӕ куыстыл ӕнцайгӕйӕ. Йӕ цал проценты сыххӕст кӕнут сымах уӕ куыстӕн, Ерманы цы ног гӕнӕнтӕ кӕй пайда кӕнут, уый тыххӕй? Фыццаджыдӕр у социалон хызтӕн, уыцы хӕсвӕрд социалон хызтыл ис, стӕй уӕд телеуынынад. Махӕн дӕр телеуынынад тынг сымахӕн дӕр бузныг, цыдӕриддӕр нӕм акцитӕ вӕййы, уыдон иууылдӕр сымах руаджы адӕмӕн у ас адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ кӕмӕдӕр уыцы телефонтӕ нӕй, фӕлӕ ӕрыгӕттӕ та, мӕнӕ хӕрз ӕрыгӕттӕ, студенттӕй райдай ӕмӕ иннӕ адӕмтӕ чи сты, кӕмӕ сты уыцы телефонтӕ, уыдонӕн уыдон сты фылдӕр. Ӕмӕ социалон хызты руаджы махӕн у нӕ бон тынг бирӕ ӕцӕгӕйдӕр информаци федтай алыхуызон къордты. Мах къорды дӕр ис тынг бирӕ адӕм, уыдон дӕр кӕсынц, афтӕмӕй цыбыр номермӕ ӕрвитынц уыцы ӕхца цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ ӕмӕ уый тыххӕй дӕр стыр бузныг. Цыфӕнды алы сомӕн дӕр, алы сомӕн дӕр мах кӕнӕм стыр аргъ, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр уый у стыр, тынг стыр ӕххуыс. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр бузныг, уыцы ӕххуыс махӕн чи кӕны, уый ну, мӕнӕ сывӕллӕттӕн. Кӕсут ма, ныртӕккӕ хӕрзаудӕн фондтӕ бирӕ дӕр систы, ӕххуыс дӕр кӕнынц. Фӕлӕ ма зӕгъут, уӕддӕр сӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр закъоны цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ къуылымпы кӕнынц, нӕ? Сымахӕн уӕ архайд, зӕгъӕм, тынгдӕр цы рапарахат кӕнид? Закъоны ма, зӕгъӕм, цавӕрдӕр ивддзинад ӕрцыди, кӕнӕ уын цыдӕр баххуыс кӕнынӕн уӕм фӕкастысты, уый цымӕ цы у? Цӕмӕй уӕ архайд пайдайагдӕр ӕмӕ парахатдӕр уа, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй тынгдӕр зӕгъын хъӕуы, уыимӕ ӕххуыс кӕнынц хуымӕтӕг адӕм. Йӕ бон бирӕ кӕмӕн нӕу, уыцы адӕм. Ӕмӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ мӕнӕ амалхъом адӕм чи сты, ӕмӕ гыццыл фылдӕр йӕ бон кӕмӕн у, уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц. Нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ мӕнӕ стыр бузныг уыдонӕн дӕр тынг хорз ӕххуыс кӕнынц бирӕтӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын, ахӕм закъоны хабар дӕр фехъуыстон кӕмдӕр, уыдзӕн, нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уыдонӕй цавӕрдӕр ӕххуыс, ӕвӕццӕгӕн, гъер. Мага, уый кой кӕнын. А, цӕмӕй нӕмӕнгӕй ӕххуыс кӕной хӕрзаудӕн фондтӕн? О. Мӕ ма уый фӕндид, нӕ? Ну, мага, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Пайда дӕр уайд. Цӕмӕй, нӕ зонын, куыддӕр уымӕн ӕмӕ адӕм дӕр ер хуымӕтӕг адӕм тынг ӕххуыс кӕнынц. Ер зӕронд ус йӕ цалдӕр капеччы дӕр ныввӕрдзӕн, ӕрбахӕсдзӕн ӕмӕ уый тыххӕй дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр уыцы закъон нырма фидаргонд нӕма ӕрцыди, кӕд ӕз дӕр нӕ рӕдийын, уӕд цавӕрдӕр бӕлвырд ӕфтиӕгтӕ куы уа, амалхъом адӕймагмӕ, уӕд хъуамӕ хӕрзаудӕн фондтӕн уымӕй хай кӕна. Сфидар ӕй кӕндзысты, ви нӕ уый рӕстӕг равдисдзӕн, фендзыстӕм. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу. Уӕ фӕндтӕ сымахӕн дӕр уӕ къухы бафтӕнт, хорз хъуыддаг кӕнут ӕмӕ уӕ фӕндӕгтӕ уӕрӕх уӕнт. Мах та не студийы уазджытӕн зӕгъӕм бузныг. Афӕндараст сӕ кӕндзыстӕм тӕккӕ, фӕлӕ уымӕй размӕ сымахӕн зӕгъдзынӕн, ӕмӕ хӕрзаудӕн архайд ахъаз у ӕхсӕнады сабырдзинад ӕмӕ социалон къуылымпыдзинӕдтӕ лӕгъз кӕнынӕн. Уыцы куыстимӕ тынг хӕстӕг куыстмӕ тынг хӕстӕг лӕууы бархионты архайд дӕр. Ӕхсӕнады уыдон ахсынц вазыгджын къӕпхӕнтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу фонд, иу организаци дӕр нӕ бакусид хицӕн адӕймӕгтӕ сын се хцайы фӕрӕзтӕ куы нӕ суӕлдай кӕниккой, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм, хӕрзаудӕн хъуыддагмӕ йе вӕрӕн чи бахаста ӕмӕ чи хӕссы уыцы адӕмӕн. Сымах фӕрцы ӕрдзӕбӕх кӕнынц рынчын сывӕллӕтты, сымах фӕрцы ныфс фӕзыны бирӕ ныййарджытӕм. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.